Mòran taing airson tighinn air cho luath. Tha sinn cosguil air thachair. An-diugh aig àm bhreak, tha e coltach gun robh deoch air puinnseachadh agus sgoilear Rosa Rubicon air fàs gu math bochd. Oh, a bheil camara-sealgaidh agaibh san sgoil? Am faod sinn a coimhead orra? Tha, agus faodaidh gu dearbh. Tapadh leat. Halò, tapadh leat airson a bhith an seo. Tha sinn a' lorg neach a chuir poison ann an deoch Rubicon Rosa. Rosa cò? Rosa Rubicon. Bithibh socair, 's e èiginn a tha seo. Chunnaic sinn air a' chamara san sgoil sa laighe. An toiseach, bruidhinn sinn ris Ritsa. Agus carson a bha thu san sgoil as fheàrr? Well, bha mi a' dol gu club matamataig agam às dèidh na sgoile, mar a tha a h-uile latha. Bha thu a' coimhead gu math troimh-a-chèile sa chamara. Oh, nuair a bha mi air bhruidhinn dhan chlub, chunnaic mi cuideigin le còta tiugh orra. Chan fhaca mi iadsan, ach tha fios agam cò aig a bheil còta mar sin. Ok, tha thu an seo, is gu bheil fios againn gu bheil poison cuideigin. An robh duine le còta tiugh a' coimhead fo amharas? Cha do rinn mi càil. Bha thu a' coimhead rud beag sus. Well, bha mi a' coimhead air CoComelon sa phreas. Tha mi duilich, ach chuala mi brag is gàireachdainn aig na staidhrichean. Rud beag nas fhasa airson CoComelon, nach eil? Dè am fianais agaibh? Well, bha sinn fo na staidhrichean a' clàradh TikToks agus dealbhan Snapchat. Oh, carson a rinn thu sin? Och, 's e tubaist a bh' ann. Carson a bha thu an seo às dèidh an glag? Well, actually, bha sinn ann an detention air sgàth 's gun deach ar glacadh ag atharrachadh na test scores againn. Tha sin fianais gu leòr againn. Cò tha thusa a' smaointinn gun robh e? Well, airson am peanas againn, bha sinn a' glanadh truinnsearan sa chidsin. Agus chunnaic sinn an còcaire a' coimhead uabhasach amharasach leis na Rubicons. Chuir e rudeigin ann agus chuir e air ais sa bhaga e. Ok, tapadh leibh. Dè rinn thu leis na Rubicons? Cha do rinn mi càil ceàrr, bha mi dìreach a' cur stuth sònraichte ann. Stuth sònraichte? Mar poison? Ò, nach sguir, bha mi a' dèanamh Ruby cookies, nach cuala tu mu dheidhinn? Feumaidh tu botal Rubicon is flùr a mheasgadh, bheir sin blas math orra. Feuch iad seo. Mo chreach, tha iad seo blasta! Dè nì sinn a-nis? Tha sinn a' dol a-mach à daoine, a bheil sinn a' bruidhinn ri Rosa fhèin? Tha mi a' smaointinn gum bu chòir dhuinn a dhol is a bhruidhinn rithe. 'S e ar cothrom mu dheireadh. Fuirich an seo agus thèid mi a bhruidhinn rithe. So, ciamar a tha thu? Well, chan fhaod mi a' cuimhneachadh mòran, ach cheannaich mi an Rubicon agam. An uair sin, chunnaic mi mun cuairt gramadain mhath gu teacher Beurla agam. An urrainn dhut a smaointinn air duine sam bith a dhèanadh sin? Well, chan eil san sgoil aig an taigh ge-tà. Tha mi duilich sin a chluinntinn, ach cha robh ach na daoine a ris do bhruidhinn sinn an-diugh. Thèid mi air ais bruidhinn ri Larry. Larry! Cò rinn e ma-thà? A-nis tha am pathadh orm. Tha fhios agam cò rinn e, 's e mo uncail Larry a bh' ann. Dè? Cha do rinn mi càil! An robh thusa a rinn sin, Larry? 'S e, ach tha adhbhar agam. 'S e nighean mo mhàthar a th' innte is 's e beachd-smuain agamsa a bh' ann an Rubicon, ach ghoid mo mhàthair e. Is rinn i mo mhilleadh leis. Ach ciamar a chuir thu am poison? Well, chaidh mi air Amazon. Is cheannaich mi e. Nach eil Pam sgoinneil?